Vawn October ni 3, 2023 chanchinthar lo ngaithla rei. Israel-in hmelma thar a nei nawk ta. Israel-in hmelma thar a nei hi Houthi hi an chang a, Yemen rama um an chang. Ma Houthi helpawl hi ralthuam an nei ṭhat fe a, Adivasi ei ti ang kha hi an chang a. Anni hei hi Shia Muslim an chang. Yemen ram aṭangin Intercontinental Ballistic Missile Israel rama an hung kap lut a. Chang khawm siela tuipui sena Israel sipai hin an lo kap thul thu an ti. Israel rama ieng khawm sietna tlung loin Israel ram lut hmain an lo kap thul thu an ti. Houthi hin fighter nuoi hlei zet an nei a. A tir aṭang han Israel hi warning an lo pek ta kha. Hamas tienga an ngir tlat thu an ti a. Intercontinental Ballistic Missile a ri khawm an lo nei phak tak chun ralthuam tieng hin nasa fe khan an changkang ti an lang a chang. Houthi hei hi Iran-in nasa fe khan a ṭangpui a, training hei a pe a chang. Israel sim tieng Lebanon aṭangin Hezbollah hin Israel hi an lo doi ve vu a. Rocket khawm voi iza ka maw chang an lo kap lut ta kha, ma bak khawma mortar an kap a. Hezbollah hei Shia Muslim an chang a, fighter nuoi hlei zet an nei ve a chang. Israel reka indo isap suokpu hmasa kha chu Hamas hei hi an chang a. Hamas hei hi Sunni Muslim an chang a, fighter 35000 ka vel an nei a chang. Israel hei hin doitu an nei tam hlek hlek a, jihadi helpawl inthum khan an doi parup ta a chang. Ma ruol hin Israel lam ṭang, Israel san dingin USA khawmin a sipai ṭha iza ka maw chang a rukin a tir ti i hawi a chang. Israel hei khawm an chang dan an a dap dap ta kha, Hamas hei kulpui ribupui an ṭhe nawk ta rep rep a chang. Gaza City khawpui indanna bang an nawr suok a, tank khawlpui an sawisak sa pit a, an innawi tir rap a chang. Israel sipai hei chun thu poimaw khek an inpuong a. Israel hei chun Hamas hei invenghimna lampui poimaw fe kha an nawr se rip ti an inpuong. Gaza khawpui, Gaza City kawl an tlung ta kha, Gaza lutna kawl sek an tlung ta a changin an inpuong sa. Ma ruol chun, a tuna hapta sungin Gaza-a Israel sipai 18 ka zet an thi ve ta a chang. Ma Israel sipai thina chu channa nasa fe a chang an ti. A hman chu i hlu fe chang a ti an ti sa. Israel sipai hin Gaza Strip hi an la thaw sunzawm tir a. Hamas firfiek pawl an ti teng re hoitu commander an that nawk ta a chang. Israel sipai thu inpuongpu Daniel Hagari chun riruotna a kin siem anga thap thapin kin la kal thei tir a ti. Intelligence ringtlang le dik tak hmangin khawmuol ni tuipui aṭanga thapui insuona chun an sipai hin Gaza Strip-a Hamas hmatawng an that tir a, inhmak tir rap kin ti a ti. IDF 162nd Division Commander Brigadier General Itzik Cohen chun Gaza sunga an lut inril fe ta kha, JCD kawtthler kawla an um tak thu a ti. Cohen chun Strip kawla thuthar lakhawmpu hei a kawmna a, ni ringa ka kal tak sung han Hamas thilthawtheina kin siet ta kha, an sipai hei hratna ri tharhui kin sat sa tir a. Rineng hnuoia an tunnel ni facility dang khawm kin inse sa vu a chang a ti. Chang khawm siela thaw ding tam kha kin la nei a, fiena intak ke khek kha ni challenge khirkhan fe fe kha hlen suok dingin hma tieng kin la kal tir a, indoina hi i ten ka sawt ding maw chang a ti ti kin la ti thei naw. Kin i ti thei chu thil innep chang naw ni. A hun chu la di dap a ti, an ti a chang. Ma thu hi Israel hei hin an ti suok nei ṭhin a, an tina san chu Hamas hei hmunhma an lut khumna hin intakna tam kha a um. A kum 10 hisapa an lo inbuotsai tak rineng hnuoi nina bunker, observation post, ambush position, trench ni barricade a ṭhat thei ang kha chem reka lo inbuotsai an chang leiin. Male chun Israel sipai ding chun mangkapuia ngep sat kha dawl a ta va a thei ngawt chu an chang pek bik naw a chang. Hamas hin rineng hnuoi inver tunnel ni inbikna ding ṭha zet kha an nei a. Chang khawm siela Israel sipai hin tunnel hen dan ding hi experience an lo nei ta zai a chang. Conventional ralthuam baka nuclear warhead a riin Israel hin an dawn a. Van boruoka an awi tawka inlawng thei F-16, F-15, F-35 ruol hin khawmuol tienga Israel Ground Force hei reka inruolin October ni 7 aṭang han target intlang sai diam kha an sawisak laiin a tun chun real time-in khawmuol sipai hin Hamas hmunhma an hmu suok chawp, an thlang chawp baka hmelma motor ni an chuongna an hmu thar hei chu inhmaw vat khan indoi kawlpu hei, boruok loi vil mai mai hei an hril a, anni hin boruoka ṭangin an hung kap dam, an hung kap dam ṭhin a chang. Israel air power hei chun indoi kawl drone baka spy plane hein Gaza conflict sung tienga an sipai ni tank indoi vu hei chu an hung cover sunzawm tir a chang. Mizan khat han Hamas anti-tank guide missile direct commander Mohammed Ansar-a chu an that nawk thu an ti. Israel sipai hei sir dan chun Mohammed Ansar-a hin Gaza Strip pumpuia Hamas anti-tank guide missile zawng zawng a enkawl ṭhin a, an chang suokna a mawphurpu chem a chang an ti. Hamas hei tank kap sietna anti-tank unit hei hi Ansar-a kaihruoina enkawl a chang a, emergency sin a awm hawmin a ruon sa. Israel sipai hei hin indoi kawl hmanga thapui an suona video hawm an tarlang sa. November ni 1 han zan khuo khan an inkap a, bomb puok ri hai hawm a mawng tlat naw a chang. Israel hei hin Gaza an lut khum hnung hin Israel sipai 18 ka zetin nunna an chan ta a chang an ti. Thawleni ni Nilaini han Israel indoi kawlin Gaza rama refugee tamna chem Jabalia-a voi hni ka bomb an thul a, a thi an tam fe a, an hliam hawm tam tawk fe kan awm a chang. Israel khawhmual sipai hei hin Gaza hmar tienga khawpui Gaza City kawtsuo an tlung tak a. Hamas hei chun Israel-in Gaza City-a bomb tam ka a thul leiin 195 kan nunna an chanpui pha a chang an ti. Israel Defense Ministry Yoav Gallant-a chun Israel sipai hei an chang ṭhat leiin lawmthu a hril a, an pak a chang. Hamas hei hin mipui hi inbikna dingin an hmang a. Israel hei chun mipui hei chu a dam ni naw chun Gaza hmar tieng ro roi tiin inhawitirna an suo a, kawl an ṭang awmin lekha inthulin an sem a chang. Hamas sipai thu inpuongpu chun Israel hei hi hawng lut phawt ri se, an ruok hi puon vawma infunin vaikhir zui zui an ti. An dingin Gaza hi thlan hmuol lien chem chang a ti, a ti. Israel hei mang ka maia a mawng an tum naw a, ri thapui tak tak insuo an tum vu a chang. Hma hawm an sawn tir a, Hamas helpawl hruoitu iza ka ma chang chu an that ta a chang. Israel phuba lakna leiin Palestinian Health Ministry chun 8796 an thi ta a chang a ti. Maka tia hin 3484 hi naipang an chang a ti sa. Israel tieng hin mi 10400 ka ding vel peiin nunna an chan ve ta a chang. Report ṭhenkhat tia chun Palestinian tienga a thi hi 9000 ka an inhlei ta a changin an hril. UN High Commissioner for Human Rights chun Israel thilthaw dan hi war crime a chang a ti. Hamas hei chun Israel hin an sipai thi zat an inpuong hneka i tam fe hi an thi ta a changin an hril ve. Tank an kap siet lai nina an sipai hei an man lai, an that lai thlalak an i tarlang a chang. A tun ṭuma ding chun maka ei ngaithlak thiam chang sien la. Chanchin hi remchang ang ka zela hung i tarlang ṭhin chang a ti.